পইচা দিছো না, বিনিময়ত বস্তু লৈছো। Oh, tangte laso video viral pik khangjang lo nonglom la, bangso le lapu-an adom nangchipi, anke la ilitum Karbi akhei la ilitum la alini theso kachojor di, hithi kulat along eri labangso amonit aphan lapu-an lo je, ilitum aphan nangkelang ro abang ke theso sitame nangvarpi tekang dakdak lo, lapen sakpi tekang dakdak lo, la ani aphan. Lasi labangso apot ahokpet ingsai vek nang, ingsai vek nang, di ma kosonlo? Ingsai vek nangpo. Ingsai vek nangji di. La ne vek nangpo bosan aphan. Ne vek nangpo, ingsai vek nangpo, akam ta kopima kacho matha. Alangphan ta adai en vek nangpo. Olo, ke lapu alangli pen ke? Lalo, neli ahin pen ta lalo kepuji. Laso jitu la alangli keklem vek abangphu, laso amonit aphan ke arrest ta arrest nangji. Adai abang ke en vek nangpo lake nelitum rat pen ta chedonde. Laphan jongsi adai en-e pulote lako nelitum rat pen tame kopine avarsai mate asai deng nangkokpo bon. Kalang lo lake lasi. Ilitum KSA punon ba ajat, hamphang asong asong do mati hari ilitum nang ta lasi. Lapen hadak bazar along di laso, town along laso bazar committee do mati hari. Latum sitame laso abang ke arpu dengpon nangpo. Kangsai aphan abang ke ingsai pon vek nangpo laso abang nelitum ke labai lasi. Ingsai vek nangpo lapen itum Karbi pusitame itum auto association pen sitame itum ahin pen ke laso alamthe abang ke itum chedondun vek lo lake ingsai vek nangpo. Iphan nanglang plot, iphan nanglang remret ke chokche. Ahong lam lo lake lasi. Labang ke kang ingsai non pini pini angbong ingsai vek nangpo laso abang ke. Karbi Anglong along nangdodun set si. Aphan adom. Ilitum aphan si dom nangchopi thu, ilitum aphan nanglang plot. Imahang arkan jet, iphun arkan jet pensi laso amonit la-an cheplang apot ingsai vek nangpo. Laphan le ingsai vekve pulote la nelitum auto pen sitame itum ta ning kangsamse ako chepaklang thu vai phak nangkokpo. Ahong lo lasi yo. Video abang la nanglitum sitame theklonglo. Nonglong viral pik khangjang lo laso video, Facebook along punon, YouTube along sitame nonglong laso abang viral pik khangjang lo. Lasi laso abang ke kadokave sita video abang share nangpo lapen paklang punon anuttin sitame creator, Facebook creator punon, kadokave sitame la follower setan setan sitame labangso video bonai tha un-an abang ke share punon bonai non kadokave sitame. Lasi Karbi Anglong arat kadokave ta patheklong nang pachini nang lapen abang ingsai vek nangde labangso alam ke lasi itum ingsai vek nang. Ingsai vek nang laso alam ke. I-an van nang, i-an van chethak chot si ladak itum aphan la-an. I-an van ako nanglang pusi latum abang ke nangkedemand thu ason nangnak lo. Ahong lo lasi ingsai vek nangde la abang ingsai vek nangpo. Ingsai vek nang. পইচা দিছো না, বিনিময়ত বস্তু লৈছো।